Head kolleegid, järgmine harjutus, mille me teeme, on rombi konstrueerimine. Nii et me teeme ühe rombi siia ruudulise pinna peale. Tõsi, kas see pind on ruuduline või mitte, ma võin need ruudud tegelikult ka igaks juhuks ära võtta, muidu tuleb kange tahtmine siin neid ruute lugeda. Ja lapsed loomulikult loevad, nii et, aga me võtame selle võimalusel neid ära, näete, nüüd pole isegi enam ruudustiku ees, aga romb tuleb meil sellegi poolest teha. Ja rombi kohta tuleb veel üks jutt ka eraldi, aga mida me rombi kohta teame? Me teame, et rombi küljed on võrdsed ja rombi diagonaalid on risti, nad poolitavad teine teist, nii et meil on siin teadmisi piisavalt palju ja teeme siis kõigepealt, joonestame lihtsalt ühe sirge. Joonestan sirge ja ma fikseerin siin ära ühe punkti ja teen selle oot, nii see punkt oli natuke suurem ka. Ja ma joonestan läbi selle punkti antud sirgele rissirge. Siis nende kahe sirge peal paiknevad selle rombi diagonaalid, nii et näete, meil on nüüd natuke juba valmis. Nüüd ma panen siin suvaliselt paika ühe rombi tippudes, panen ta siia. Mul on vaja saada see punkt nüüd teisele poole ja loomulikult ma pean siis näete, mida tegema. Pean peegeldama selle punkti punktist, eks ole, ja peegeldan punkti punktist, nii et näete, seda punkti peegeldan, näete, tuleb hop siia punkt. No, siin on mingi punn olemas mul. Ma võin seda kasutada, aga võib-olla ei kasuta ka, ei ole vaja mul teda. Panen ikka oma punkti, olen nii iseseisev nagu Mongoolia rahvas. Ja peegeldan nüüd, näete, selle punkti siit ära siis teisele poole. Ikka sama näete peegeldamise nupp, nii et näitan veel korda peegelda objekti punktist, ja, eks ole. Ja näete, peegeldamise nupp on juba hea siin. Nii et peegeldan siis selle punkti, ära siis näete sellest punktist ja saan siia punkti. Nii, ja ma võin nende punktidele panna ka tähised, näita tähist. Ja need punnid, A ja B, on nüüd küll päris sellised mõtletud punnid, nii et ma leekoristan siit ära midagi. A, võtsin B ja C ära, ja? Ma võtan A ära. Nii, voh, nii, vägev, ja? Nii, näete, nüüd on mul peaaegu see värk siin valmis. Nüüd ma teen siis ehitan nelinurga. Nii. Nüüd, kui te vaatate, näete, kõik neli külge on ühe pikkused ja meil pole kahtlust ka, et meil on diagonaalid risti. Mõõdame siiski ära igaks juhuks, kui keegi kahtleb, näete, mõõdame ära. Nii, tuleb siia täisnurk. Selle 90 kraadi ma koristan siit ära, mulle täisnurga märgis täiesti piisab. Ja panen selle siis peitu. Nii, mida mul veel tarvis ei ole? No ilmselt need sirged mul on tarvis ei ole, nii et sirged on mul olemas juba. Nüüd tegi küsimus, kas ma seda nurka siis vaja on. Diagonaalid ma võin ikkagi joonestada, eks ole, et sirged mul tarvis ei ole, aga diagonaale küll. Nii et diagonaalid, näete, panen siit ilusasti uuesti paika. Ja noh, mida tasuks veel teha on, loomulikult näete, siit tooks selle tähe siit välja ilusasti. Ja mis nüüd siis, no see punkt ka siin, jah, et see on ka veel siin, näete, joone all. Nii, ja nüüd mul on siin võimalus vaba voli. Neid punkte hakata siin muutma, nüüd tekib küsimus, et millised ma saan muuta, millised ei saa. Et näete, kõiki ma ei saa muuta, lihtsalt sellepärast, eks ole, et kuna on peegeldamisel saadud, siis on need üksteisest siin sõltuvad. Nii, näete. Nii, kas ma seda punkti võin liigutada? Näete, no võin küll, saan seda punkti liigutada. Nii et näete, siin seda punkti ma ei saanud liigutada, seda ma saan liigutada. Nii et need punktid, mis ma võtsin vabalt, eks ole, neid ma saan siin liigutada, näete. Ja ongi mul, näete, romb olemas ja ma võin selle rombiga teha siis igasuguseid vigureid, kui ma tahan. Nüüd loomulikult, eks ole, me oleme harjunud, kuidas me oleme harjunud tavaliselt rombi nägema. Ja
kuidas ma ka õpilasele seletan, et kuidas oleks mõistlik rombi joonestada. Nii et ma räägin selle kohe siin ära, et siis oleks väga hästi teada, et kuidas te võiksite näiteks rombi teha. Ma peidan, näete, lükkan ta siia taha peitu, nii et ega ta ära ei kadunud kuhugi. Ja panen nüüd ruudustiku tagasi. Ma olen õpilastele ikka öelnud, et kõige lihtsam variant, kui te tahate endale vihikusse rombi saada. Me ei pea konstrueerima, meil on vaja lahendada mingi ülesanne, meil on vaja teha selgitav joonis. Võtame paarisarv ruute või paarisarv sentimeetreid. Nii, 2, 4, 6, 8, 10, 12. 12 sentimeetrit on väga hea mõõtarv või 10 ka näiteks, ja selle pärast, et siis see joonis tuleb piisavalt suur. Vastasel juhul, kui need õpilased teil koolis teevad jooniseid, teevad mul samamoodi. Nad üritavad ikka teha minimaalseid jooniseid. No pagan küll, eks ole, et tuleb ikka teha normaalne joonis. Praegusel juhul on 12. Nii, loomulikult me võime kasutada siin nüüd lõigu keskpunkti tööriista. Näete, lähen siia peale ja paneb paika. No sama hästi ma võin ju siin ka ära lugeda. Näete. Ja nüüd võtan kolm ruutu üles ja kolm alla. Nii. No, kuna ma ruudustiku järgi tegin, siis siin ei ole konstrueerimisega mingit pistmist. Ja nüüd ma ehitan nelinurga. Näete. Nii. Täisurk on raudselt olemas, siin pole kahtlust. Nüüd ma võin selle ruudustiku ära peita, kui tahan. Aga mis on selle asja häda? Häda on see, kui ma hakkan seda punkti siin muutma, siis vaadake, näete, siis mul enam rombi ei ole. Ma võin selle punkti viia ükskõik kui kohta, eks ole, et kuna mul ei ole tegemist konstrueerimisega, siis need objektid ei ole üksteisest sõltuvad ja loomulikult mul see joonis saab ole kohe selline mitte romb tekib sellisel juhul, eks ole. Nii, ma teen selle joone natuke jämedamaks siin, aga see on hästi lihtne ja hea võimalus, kuidas te saaksite näiteks teha niimoodi, kui te soovite võtta, teha romb ja tahate seda mingile töölehele panna või edasi. Lihtsalt nüüd lõikate selle siit välja ja panete ja seda välja lõikamist ma näitan veel korra ja seda kleepimist. Näete, snipping tool on täiesti olemas, mul siin kõigis on Windowsis olemas. Nüüd ma ei oska öelda Maci arvutite kohta, kuna neid ma ei kasuta lihtsalt. Aga vahet ei ole, seal on mingi teine tööriist või on siis sama nimega. Näete, edit ja copy ja teen siit alt kohe Wordi lahti. Noh, võtab siin natuke aega, näete, avaneb Word mul. Ja tõstan Wordi dokumenti. Nii et siin ta natuke nüüd nikerdab, näete, ja mul on praegu siin pandud hästi suureks zoomimine. Ma panen siin zoomimise, panen ka 220%. Nii. No näete, ma teen sellise, siia ülespoole kirjutan üles, on te Ctrl V-ga ma kleebin ja loomulikult ma teen selle pildi väiksemaks, nii et näete, see on siis eraldi tekst. Ja kes kasutab näiteks minu matemaatika töövihikuid, siis kõik need joonised on tehtud seal GeoGebraga, absoluutselt kõik, mitte ühtegi pole tehtud ühegi teise vahendiga. Välja arvatud pildid muidugi. Nii, nii et näete, selle asja lasen siit eest ära nüüd. Seda vaja ei ole, pilt on ära võetud, oh, nüüd lõi küll. Nii, ja näete, ongi meil romb olemas. Täpselt samamoodi võite teha reepkülliku. Panete ühe külje paika, joonestate kaks paralleelset sirget. Eks ole? Ja loomulikult saate siis teha. Nii et, kes tahab teha nüüd suvalist röövkülikut, võib samuti teha. Aga rombi joonist soovitab mina teha just nii, nagu ta siin hetkel välja näeb. Et kui te üritate või annate lastele soovituse, et nad teeksid rombi nii, nagu ta paljudes raamatutes kipub olema, et on üks külg siin, näete, niimoodi peal, siis on väga keeruline. Eks ole, väga keeruline on ikka siin hakata seda röövkülikult rombiks ajama ja siin tuleb tõepoolest juba siis konstrueerida, et alati tekib siis küsimus, et kas see nelinurk, mille ma hetkel siia tegin, et kas see üldse on romb
ma mõõdan ära külje pikkused, näete, ma mõõdan ära selle külje pikkuse, see on 6 ja mõõdan ära selle. No ei ole, aga ega väga palju nüüd mööda muidugi ei ole, aga noh, me ei räägi sellest, kas on palju mööda või mitte. Romb ta ei ole niimoodi suvalt, eks ole, me ikka rombi teha ei saa. Nii et võiks väike õpetus teile siis, kuidas siis võiks seda rombi konstrueerida, aga selle videoga kaasnev ülesanne peaks olema siis, et konstrueerige siis rööpkülik. Ja kohtume juba siis järgmises videotunnis. Seniks aga nägemiseni.